Dagiti Sarsarita ni Lola Angela. Bueno, ubbing, agulimek ken agtalnakayon, ta irugitayon ti sarsaritatayo a napauluan, Ti Pusa a Nalukmeg. Katia ti nagan ti pusa a nalukmeg a taraken ni Magda, ubbing. Tallo dagiti pusa a tarakenna. Dagiti dua a pusa ket kalalainganna laeng ti pammagida. Ngem ni Katia, nagpartak a limmukmeg. Isu a no adda kamatenda, mas kaykayat ni Katia ti agtugtugaw lattan, ta saan a makataray ken saan a makalagto. Iti maysa nga aldaw, ket Meow. Katia, naggapukamin a nangkamatkamat iti nagadu a marabuti. Meow. Ngem sika, nakatugawka laeng ditoy. Meow. Apay aya ti namadmadlawyo? Masadutak a sumurot kadakayo. Saanmon a maaramid dagiti rumbeng nga aramidem, kas koma iti agkamat iti marabutit ken billit, gapu ta nalukmegka unayen. Aramidenyo latta dagitan. Ay, meow. Agmayat ti maturog. Ha? Maturogka manen? Meow. Bay-amon, Firio. Naturog metten ni Katia. Turog a turog ti ammona nga aramiden. Meow. Mapanta ngaruden agkamat iti billit a kanenta. Meow. Ah, sige, intan. Magda, saan kadi nga adda inkarim kaniak idi? Ania dayta, MJ? Nga ikkannak iti taraknek a pusa. Ay, wen gayam, ania? Nabayagen nga inkarim kaniak dayta, makatawenen. Babassit pay ngamin dagiti pusak idi, ngem ita, dadakkeldan. Kayatna a sawen, mabalinnakon nga ikkan. Wen a. O sige, no masangom, umaykanto idiay balay tapno makapilika. Sa! Umaykayon, ta mangankayon. Mangantaon. Meow. Itayko pay nga ur-urayen nga ayabannata. Meow. Naimas ti mangan. Talaga a mabisina. Ay, pumanawkayo dita. Meow. Apay ngay a papanawannakami? Nagalas metten ti ugalim, Katia. Meow. Pingayantayo daytoy a mangan. Papanawannakami ketdin. Meow. Katia, apay ngay a kayatmo a bukodan dagiti makan? Meow. Pumanawkayo, kunak. Pumanawtan. Firio, intan! Ay, ay. Meow. Apay a kasla adda kabutangmo? Ha? Dita ruar, kinamatkamatnak ni Bulldog. Ha? Nakabulos ni Bulldog? Meow. Wen, nakaung-unget. Nagtatadem dagiti pangilna. Dandaninak kinagat. Isu a timmarayak nga immuna. Meow. Nasken nga agannadtayo no kasta. Daydiay ni Katia. Innak ibaga kenkuana. Ibagak nga agannad. Meow. Katia, rummuarka kadi? Meow. Wen, rummuarak. Apay? Nasaysayaat no saanka pay laeng a rummuar. Napegka dita ruar, ta nakabulos ni Bulldog. Meow. Ania koma ita? Ket kabaelak met ti tumaray. Meow. Meow. Ibagbagak laeng nga agannadka. Gapu ta naunget ni Bulldog. Adu la amin nga ibagbaga dagidiay. Diak kabuteng ni Bulldog. Saandak a malapdan no kayatko ti rummuar. Nagmayat ti agpasiapasiar. Naglukmeg a pusa. Makamatanka. Addanton pangrabiik. Sige, umasidegka pay ta tiliwenka. Gundawayko. Ano? Bulldog! Tumarayakon! Wow! Dandaniakon! Saanak! Lalaki a pusa. Pumanawka iti pagnaak no dimo kayat a sika ti kanek. Wow! Aw, dimo ipapilit ti kayatmo, Bulldog. No dimo kayat a karamutanka. Addanto aldawmo, sika a pusa. Wow! Meow! Agyamanak kenka, gayyem a pusa. Insalbarmo ti biagko iti daydiay nga aso. Meow! Meow! Kunakto met ngamin a saanka pay la nga rumrummuar, Katya. Meow! Rumbeng gayam a denggek dagiti pakdaarmo. Meow! Inton sumaruno, agannadkan. Ta ni, nadlawko a saanka a makataray iti napartak. Wen, gayyem pusa. Nadlawko, diak makataray iti napartak. Nadagsen ti bagik. Naglukmegka ngamin, Katya. Isu a marigatankan nga agkunay. Naimbag la ketdin, ta naisalakanmo ni Katya, Ferio. Nakitak ngamin a kamkamaten ni Bulldog. Ay, imbag ta nakaatras ni Bulldog idi nakitanaka. Kinapudnona, mabutenak met kenkuana gapu ta dakkel ni Bulldog. Ngem inturturedko. Impakitak kenkuana dagiti natatadem a kukok. Sa! Oh, umaykayon. Adtoyen ti kanenyo. Oh, sasaggaysakayo iti panganan, a. Kabilko ditoyen. Mangantayon. Mabisinak metten, ya. Ah, sige. Inta ngaruden. Meow. Manganak iti adu. Mangantayo. Mayat gayam no sasaggaysatayo iti panganan. Apay nga agiwalinka, Katya? Mabisinak pay laeng. Pumanawka dita, ta siak ti mangan. Apay a papanawennak, ket adda met panganam. Agpayso, Katya. Saan a rumbeng nga agawem ti kanenmi. Talaga nga apaennata. Panawanta man laengen ni Katya. Baybay-antan a kanenna ti kanenta koma. Sobra met daydiay a Katya. Managimbubukod a talaga. Nagmayat ti maturog. Nagpresko ti angin ditoy sirok ti lamisaan. Maturogta tapno makainanata. Apay nga addakayo ditoy pagturturogan? Pumanawkayo ditoy! Agiwalinka manen, Katya. Basta pumanawkayo, ta siak ti maturog dita. Kastoy laengen, tapno awan ti riri. Tallotayo a maturog ditoy. Mayat dayta a napanunotmo. Saan! Diak kayat nga adda kayda. Siak laeng ditoy. Pumanawkayo! Aramidka met, Katya. Kayatmo a sika lattan ti matungtungpal. Panunotennakami met a. Kayatyo ti gulo, ha? Pumanawta laengen, pusaksak. Pasensiaanta manen dayta a, Katya. Wenen, pasensiaantan. Adu met ti mabalinta a pagturogan. Oh, nangngegmo daydiay? Ha? Idiay kusina? Wen ngarud, pusaksak. Kasla naglutluto idiay kusina. Adda siguro sangaili ni Magda. Inta kitaen. Oh, MJ, dandaniakon makaluto. Mangantanton. Ay na, uray dinak koman inlak-am, ta umayko laeng met alaen diay pusa nga ipadawatmo kaniak. Dagita man dagiti pusak, oh. Agpilikan, MJ. Ay na, saan kadi a tallo ti pusam? Ah, amangan no ni Katya ti kayatmo. Diay nalukmeg a pusak. Mabalin? Ah, sige. Intanto biruken. Manganta pay. Ipakitakto kenka ni Katya. Ngaw, nakaturog pay met ni Katya. Kasano a makasaritata? No riinganta, amangan no kaguranata, Firiong. Ngaw, wen ngarud, pusaksak. Ibagata koma kenkuana a nasken nga agannad, ta ipadawatnatayo metten ni Magda. Ngaw. Amangan no ni Katya ti magustuan ti gayyem ni Magda a dawaten. Meow. Patasek a ringen. Meow. Katya! Meow. Didak istorbon. No diyo kayat ti makaramutan. Meow. Talaga nga agunget. Bay-antan! Makaammon iti biagna! Isu dayta ni Katya, MJ. Ay na, naglukmegen. Adu ngamin ti kankanenna. Agawanna pay a dagiti kakaduana a pusa. Mabalin kadi a dayta ti dawatek? Ay, mabalin a, no isu ti kayatmo. Sige, ta tiliwekon. O sige, alaemon, ta ni nakaturog met. O sige. Katya, umayka na. Ne? Ay na, umayka, ta iyawidkan. Ha? Ay sus, timmaray metten. Saan a makataray dayta ta nalukmeg. Sige ketdi, tiliwemon. Nalaka laeng met a tiliwen ket. Meow. Kaasi met ni Katya. Saanna a naitarayan diay nakatiliw kenkuana. Meow. Kasano? Ket nadaksen ti bagina. Isu a saan a nakataray. Saan a nakalusot iti sirok ti ridaw. Ta dakkel ti bagina. Meow. Meow. Awanen ni Katya a nalukmeg a pusa. Sabalin ti balayna. Meow. Ay, nakatagtagarika. Saan a mabalin a paruarenka dita kulongam. Ditakan nga agyan. Saan a bale ta ikkanka met iti kanem. Sige, ditakan, a. Diak kayat ti maikulong. Paruarendak ditoy. Isublidak iti ayan dagiti gagayyemko. Meow! Diak kayat ditoy. Didak panawan! Diak kayat ti agmaymaysa! Meow! Meow! Gapu iti kinalukmeg ni Katya a pusa, saanna a nalibasan diay nakatiliw kenkuana, nga isu itan ti mangtartaraken kenkuana. Ngem iti saan a nagbayag, nakaruar met laengen iti nakaipupokanna. Ket idi agangay, nagpakuttong daytoy, ket nasarakanna met laeng dagiti sigud a gagayyemna. Bueno, ubbing, ditan ti naggibusan ti sarsaritatayo nga insurat ni Elena Nudo. Iti direksion, Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisinatayo, ubbing, kayatko man nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilinko kadakayo. Agsingsingpet ken agnaknakmankayo. Aggaget ken agtulnogkayo. Saankayo nga agsadsadut. Saankayo nga agsuksukir. Saankayo nga agwelwelwel. No ibaondakayo, agtungpalkayo koma a dagus, ket no anawaendakayo met iti saan a nasayaat nga ar-aramidenyo, maysa laeng ti sao. Mangpanunotkayo kadagiti nasayaat a bambanag a makatulong kadagiti padayo nga ubbing. Saankayo nga agiinnasing. Saankayo nga agpipinnasakit. No ay-ayam, ay-ayam laeng. A saankayo nga agaapa wenno agririri. Agpipinnasensiakayo, ta kasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawenyo dagiti nataengan ken nagannak kadakayo. Saankayo nga agsisinnaur, ken saankayo nga agal-ala iti saanyo a kukua. Ala, ubbing, daytay kanayonko nga ibilbilin kadakayo. Diyo liwayan ti kanayon a kumararag ken ni Apo Dios. Ala kastan, naimbag nga orasyo amin.